Yes. Awante kuseka kumbiere. Aiga nase egeti geskoro yoboroso ya gekendo abwase kere egetuo boigo gewo kere egetuo boigo kegotumeka ase owaka chikura na wasoko kwenyoria kigima ase obochorio boiga oboke bore ase ewodi iga ya ekerenyo ayonsi nigo agokorekana magega yoyo kabeire omo MC bwe wodi ejeiga omosketadias ndubi nyabaro gochorwa buna omonogeri webunge ye kaunti ya Nyamira na igo agatiga ekero geke gekaba wazi getabwati omo MCM ase obochori bwo mwaka oyo iga nigo abarwaniriri kianda abo bare egati abo Dominic Gesora Kongo kurase kiama keri kia DCP Philip Masenge kurase kiama keria kia Kenya Social Congress Irene Kerubo Murara kurase kiama keria kia Kenya National Congress France Amenya Ndubi bwe kiama keria kia UPA nabo igo Nicholas Omiti Nyamasege kurase kiama keria kia PDU nabo igo Silas Kerosi Nyang'au bwe kiama keria kia APK amo na Shem Makori Nyanumba bwe kiama keria kia Wiper Jeremia Njenga Ongaro bwe kiama keria kia UPA nabo igo Margaret Nyanchama kurase ekiama keria kia Ford Kenya nabo bare abarwaniri ase obochori oboiga oboke kurase wodi iga ya Ekerenyo inyura buna kurase egetuo ikiga kia gekendo nigo ebwate stream isato nabo igo ase stream entangani nigo ebwate abarwaniriri kose nigo ebwate abakichikura chimia inye na merongo etano nebere ase stream ya kabere nigo ebwate abakichikura chimia inye na merongo etano nomo na kianda nabo igo stream ya gatito nigo ebwate abakichikura chimia inye na merongo etano nomo na kianda ninka nito chiko batokonyora enkwana yaba kichikura abo banyarako bakonyora chiri bagario waka chikura bachiko baba gotumanyanga ina kyomorobero igo bere gokogendera anene kurwa chinza chia mambia inyore buna umorobero igo nigo chagete chinza 12 cheke mambia na nigo orachiko bagogo sie kwa chinza 12 chia arero marogoba tiga tote byanga samarita ona kyokoro kwa tutabiga iganga itore na otutebinga aiga wakire kura na ina ki kurmambia ina kyorocho mobaro onyare ko bago kwene kiwa ase eskure iga ya gekendo nchiesa marita ngoro kwa Joseph elindemikae igondo moterni bwe kiama igo Ford Kenya what the candidate go participate igorende moroberi mbuyo chage jinsa ya mapema karibu saa 11:30 na ndendo chinga bakikura ngonya gocha bale sebituo egento ndo chige ndete sama kolime monongelinga mbaro bebisita makolime banya kwaberia abantu baito gotema gochenjia obwaki wechikura chite kendo nago sabe serikali ngelinga kwaba kera bachenjie bintu byabo mbiri bia tutete abaraya baya abaranya konye wodi tegendere mutwe elina abananchi banyoro bokori buru njigina ngo basabanga serikali amangana alia bantu banya kwebisa makolime kwa bantu chibesa tiga batigane ntoroje binde mbigenda sana sebitu ebingi buna tuetana ni gweta ya. Okay, aina maoni kurase abaiga banyarako babako ba
toroche oborendi mboisaine iga iga obuya, tiga ngochikura chiakwe ase omorembe na ase oboronge. Mbuya mono.